أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, диналъул яцал, гьединго нилъер кӀалъаялъухъ балагьулелги. ТӀоцебесеб иргаялда рецц гьабе Аллагьасе, шукру гьабе Аллагьасе, нилъер гӀумруялда жаниб нилъее цогиги нухалъ Рамазан моцӀ кьуралъухъ. Нилъеда лъала нилъер жамагӀатазул цо-цоял гъоркьисала гьадинаб сордоялъ нилъгун цадахъ рукӀарал исана нилъгун цадахъ гьечӀо. Гьеб нигӀмат Аллагьас нилъее кьун буго Рамазан моцӀ. ГӀумруялда жаниб цогиги тӀаде цӀикӀкӀун щвей гьеб кӀудияб нигӀмат буго Аллагьасул рахъалъан. Щайгурого, цебехун бицун такрарлъараб бугонаниги доб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къаси Рамазаналъул сордоялъ бицине цӀакъго актуальный хӀадис буго доб. Имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда буго, аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀиго чияс исламги босун, цо заманалдасан гъов кӀиго чи хванила. ТӀоцевесев жив хванила шагьидлъун. КӀиабилев хванила лъагӀелалъ кватӀун жиндирго хвелалъ рокъов. Гьанже ТӀалхӀат бин ГӀубайдиллагь абулев сахӀабиясда, радияллагьу гӀангьу, макьу бихьулеб буго. Дов шагьидлъун хварасдасаги лъагӀелалъ кватӀун хварав хехго лъугьун алжаналъуве. Радал тӀаде вахъун, бихьараб макьуялда гӀажаиблъиги гьабун, гьав унев вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис жинда бихьараб макьу бицине. Аварагги вугеб, асхӀабзабаги ракӀараб бакӀал тӀадеги щун, гъоб макьу жинца бицидал, аскӀор рукӀарал асхӀабзабиги цоцахъ балагьун, гӀажаиблъи гьабун рихьараб заманалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца сунда гӀажаиблъи гьабулеб бугеб? ТӀалхӀатица абулеб буго: «Я Аллагьасул Расул, дов шагьидлъун хварасул хвел, шагьидлъи кӀудияб, хирияб, тӀадегӀанаб жо бугелъулха, гьав лъагӀелалъ кватӀун жиндирго хвелалъ хварав хехго алжаналъуве лъугьин, гьелда бугин жинца гӀажаиблъи гьабулебин», – абун. Гьебмехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосие жаваблъун кьурал цо чанго жалазда гьоркьоб букӀана цояб, дов лъагӀелалъ кватӀун хварасе щвечӀищила Рамазан моцӀ абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дос кквечӀищила Рамазаналъул кӀалал. Гьеле гьединаб тӀокӀлъи буго Рамазан моцӀалда жаниб, гьеб моцӀ нилъехъе щун буго, хириял диналъул вацал. Гьанже кӀиабилеб иргаялда Аллагьас гьеб моцӀ баракатгун бачӀараб батайги, гьеб моцӀ цинги нужеда баркигун цадахъ жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв аварагас гьале гьадинаб сордо тӀаде бачӀараб мехалъ, тӀоцебесеб Рамазаналъул, жиндир асхӀабзабазе гьабураб хитӀаб, хутӀба бицине бокьун буго нужее. Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я айюгьаннас, ле гӀадамал, къад азаллакум шагьрун гӀазимун мубаракун», нужехъе тӀаде щун буго кӀудияб, тӀадегӀанаб, баракатаб моцӀ. «Шагьрун фигьи лайлатун хайрун мин алфи шагьрин», жиндилъ бугеб сордо 1000 моцӀалъаги жиб хирияб. «Шагьрун жагӀалаллагьу сиямагьу фаридатан ва къияма лайлигьи татӀаввугӀан». Гьеб буго моцӀ, жиндилъ кӀал кквей Аллагьас фарзлъун гьабураб, сардал рорчӀи, сардал чӀаго гьари, таравихӀал рай суннатлъун гьабураб. «Ва ман такъарраба фигьи бихаслатин», щив чи вугонаниги гьеб Рамазан моцӀалъ цо лъикӀаб гӀамал жинца гьабун, лъикӀаб гӀамал гьабун Аллагьасде жив гӀагарлъун, «кана каман адда фаридатан фима сивагь», гьесие букӀуна кири цогидал моцӀазулъ фарз тӀубараб гӀадинаб, хӀатта жинца суннат гьабун бугонаниги. «Ва ман адда фаридатан фигьи», щив чи вугонаниги жинца Рамазан моцӀалъ фарз тӀубарав, «кана каман адда сабгӀина фаридатан фима сивагь», гьесие букӀуна кири цогидал моцӀазулъ 70 фарз тӀубараб гӀадинаб. Хадуги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва гьува шагьру сабри, ва сабру савабугьу аль-жанна». Гьеб Рамазан моцӀ буго сабруялъул моцӀ. Нилъеда цохӀого цо кванда аскӀо сабру гьабун гуребги, нилъеца нилъеда лъала гӀемер жоялда аскӀо сабру гьабула, Аллагьасе гӀибадаталда аскӀоги сабру гьабула. Свакан ругонаниги, таравихӀ борчӀичӀого чӀезе хӀаракат бахъула, рогьалил какде рахъуна. Цоги-цогидал моцӀазулъ гьабулареб цо гӀибадаталъулъ нилъер чӀаголъи букӀуна, сабру гьабула нилъеца гӀибадаталда цо моцӀ бугин абун. Хадуб абулеб буго аварагас, сабруялъухъ кири алжан бугила абун. Ва гьединго гьеб бугила ва шагьрул муваса, гьеб бугила бусурбабазда гьоркьоб цоцадехун гурхӀел, цоцадехун рокьи бихьизабулеб моцӀ бугила гьеб. Гьеб бугила муъминчиясул ризкъи жиндилъ цӀикӀкӀунеб моцӀ. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва ман фаттара фигьи саиман», щив чи вугониги жинца кӀал ккурав чиясе кӀал биччазе жо кьун, «кана магъфиратан ли зунубигьи», гьеб букӀуна гьесул мунагьал чуралъе сабаблъун. «Ва гӀиткъа ракъабатигьи минан нар», гьеб букӀуна гьесие жив жужахӀалъан тарханлъилъе сабаблъун абун. Гьаб халатаб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже къокълъун тела нилъеца гьеб. Гьанже гьаб моцӀ тӀаде щун бугелъул, хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, гьале гьанже гъуждул гуре. Гьале гьанже бугеб къуват рехе, бугеб яхӀ бахъе гьаб моцӀалда жаниб. Нилъеда доб Рамазан, Ражабалъул тӀоцересел къоял щвараб мехалъ, нилъеца пикру гьабулеб букӀана, жеги Рамазан моцӀ бачӀине кӀиго моцӀ бугин абун. Нилъеда бихьана кигӀан хехго гъоб кӀиго моцӀ арабали. Гьеле гьедин хехго инзе буго гьаб Рамазан моцӀги. Элъ нилъеца доб Рамазан моцӀги лъугӀун, ахирисеб къоги ун, гьале гьанже метер кӀалбиччан къо бугин абун, нилъеда лъазабураб мехалъ, Рамазан моцӀ лъугӀараб мехалъ, дие щибдай щвана Рамазаналдасан абун ургъел гьабуреб, пикру гьабуреб цордо къасиго букӀана нилъер, гьанжего гьабе гъолъул ургъел. Щайгурелъул заман унеб буго, гӀажаибго хехго нилъеда бихьулеб буго гьеб. ХӀадисги бугелъулха аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ла такъуму ссагӀату хӀатта татакъараба ззаману». Къиямасеб къо чӀеларо, заман хехго инчӀого, заман цоцаде гӀагарлъичӀогойила абун. Жинцаго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, баян кьолеб буго гъолъие кин гъоб хехго унебали. «Фатакуну ассанату кашшагьри», лъагӀел букӀине буго моцӀ гӀадинаб. МоцӀгӀан хехго ине буго лъагӀел. «Ва такуну аш-шагьру кал-жумугӀати», моцӀги ине буго анкь гӀадин хехго. Анкьги ине буго къо гӀадин хехго, къоги букӀине буго сагӀат гӀадинаб. «Ва такуну ссагӀату кад-дарамати», абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. СагӀатги инзе буго, доб чамасдакалъул гъотӀол бакъвараб тӀамах яги гӀадатияб хер бакъвараб, гъоркьан цӀа рекӀинабураб мехалъ кигӀан хехго бухӀун бахъунеб. Гъоле гъодин хехго инзе буго сагӀатги. Гьедин гьабги инзе буго. Цинги хадусеб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан нилъее гӀумру бати, батунгутӀи гьеб Аллагьасда лъала. Гъоркьисала рукӀарал исана гьечӀел гъоздаги ракӀалда букӀинчӀо хвезе нилъер жамагӀаталъул чагӀазда. Хун хадусала тӀокӀалъ гӀамалги букӀунаро, диналъул вацал. Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Хун хадусала пашманлъуларев чи вукӀинзе гьечӀила гӀаданги. ЛъикӀ гӀамал гьабун хьвадарав гьевги пашманлъизе вугила, квеш хьвадарав гьевги пашманлъизе вугила». Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ма мин ахӀадин ямуту илла надима». Хварал чагӀазул цохӀониги вукӀунаро пашманлъуларев. Гьикъулеб буго аварагасда: «Ва ма надаматугьу, я Расулаллагь, я Аллагьасул Расул, эсул пашманлъи сундухъ букӀунеб, щай эб пашманлъулевин?» абун. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ин кана мухӀсинан, надима алла якуна здада». Жив дуниялалъул рокъов лъикӀаб гӀамал гьабун хьвадулев чи вукӀун ватанани, эсул букӀунила пашманлъи, жинца цогиги щай гьаб лъикӀаб гӀамал гьабичӀебила абун, жиндие рес букӀана гури. Гьелъухъ букӀунила эсул пашманлъи. «Ва ин кана мусиан, надима алла якуна назагӀа». Дов квеш Аллагьасе гӀасилъун хьвадарав чи вукӀун ватанани, эсул букӀунила пашманлъи жинца гьаб гӀасилъи щай течӀебилан абун. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьале гьанжего гьабе ургъел. Доб Рамазан моцӀ лъугӀараб мехалъ, довасан инсан къватӀиве инзе вуго кӀиго батӀияв, лъабабилев вукӀунареб. Яги жиндир мунагьалги чурарав, жиндие Рамазан моцӀалдасан давлаги щварав, яги Рамазан моцӀги лъугӀун чӀого къватӀиве арав. КӀиго вукӀуна батӀияв, лъабабилев вукӀунаро. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисазда гьедин бицунеб буго. Бухарияс бицараб хӀадисалда буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо нухалъ тӀаде ваханила минбаралде, цо-цо, цо-цо гӀага ккун. ТӀоцебесеб гӀагалде вахараб мехалъ аварагас амин абунила. КӀиабилде ваханила амин абунила. Лъабабилде ваханила амин абунила. Гьеб мехалъ цебе-цебе ккун букӀинчӀеб жо аварагас доб минбаралде вахунаго гьабуралъул, гьикъулеб буго аварагасда: «Я Расулаллагь, ма кунта таснагӀу гьаза?» Я Аллагьасул Расул, дуца гьадинаб жо цебе ккун гьабулеб букӀинчӀо гури, гьелъул магӀна щибилан абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда абуна Жибрил малаикас: «Рагъима анфу гӀабдин адрака абавайгьи ав ахӀадагьума лам юдхилгьу аль-жанната». КӀалагъоркье ккагийин гьев чи, жиндие кӀиялго эбел-эмен я эзул цояв щварав, гьезие лъикӀлъи гьабун, гьезие хъулухъ гьабун, жинда алжан босизе лъачӀев. Гьедин абунила Жибрилас, кӀалагъоркье ккаги гьев чилла абун, цинги жиндаги абунила, дуца амин абейин абун. Жинцаги абунила амин. КӀиабилев аварагас абулеб буго, Жибрилас абунила: «Рагъима анфу гӀабдин дахала гӀалайгьи Рамадан, лам югъфар лагьу». КӀалагъоркье ккагийин гьев чи, Рамазан моцӀги жиндие щун, жиндир мунагь чуричӀев. Жинцаги абунила амин. Лъабабилеги абунила Жибрилас, кӀалагъоркье ккагийин гьев чи, жинда аскӀоб дур, ай аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀар рехсолевги рагӀараб мехалъ, жинца дуде салат битӀичӀев. Салат битӀе, диналъул вацал, Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммад ва гӀала саййидина МухӀаммад ва саллим. Гьевги кӀалагъоркье ккагийин абун, жинцаги абунила аминилан абун. Нилъее цинги бокьиларо гьазда гьоркьоса рукӀине. Гьанже цояв ккола, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда жиб бицараб Бухариясги Муслимицаги: «Ман сама Рамадана имана ва ихӀтисаба, гъуфира лагьу ма такъаддама мин занбигьи». Щив чи вугони жинца кӀал ккурав Рамазаналъул, гьеб Рамазан моцӀалъ гьабураб гӀамалалъухъ кири кьеялдаги божун. Жиндие Рамазан моцӀалъ как-кӀал ккунанани, таравихӀ гьаранани, хутӀараб суннатаб гӀамал гьабунани, гьадинги гьадин кири щвезехъин буго, Аллагьас къотӀи кьун буго абун, хӀисабги гьабун. Гьедин кӀал ккун вугев чи церехун араб мунагьал эсул чурулел абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щаклъи гьечӀого нилъее бокьила гьаб кӀиабилездасан рукӀине. Амма гьеб букӀунаро хьулаз. Гьеб букӀунаро анищаз. Гьелъие яхӀ бахъизе ккола. Гьанже лъизегӀан гӀамал гьабулеб букӀун батанани, щвана Рамазан моцӀ, кӀиго нухалъ цӀикӀкӀизабе гъоб гӀамал. Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагьас къуват кьеги, хириял диналъул вацал, бусурбаби. Гьаб Рамазан моцӀалдасан хӀалкӀвараб пайда босизе, давла босизе. Рамазан моцӀги лъугӀун, гьале гьанже нахъе вуссун, нахъехун балагьун, Аллагьасе рес бугин жинда Рамазан моцӀалъулъ гьабги-гьабги гьабун бажаранин абун шукру гьабулеб хӀалалъ рохизе рукӀинзе Аллагьас тавфикъ кьеги.